Elle est jolie, papa. On s'était moqué de la mariée obèse jusqu'à ce que la fille du cow-boy la trouve belle. Territoire du Montana, 1885. Le clocher blanc de l'église de Snowpine perçait le ciel gris de novembre, telle une prière solennelle. À l'intérieur, chaque banc était occupé. Les hommes avaient retiré leurs chapeaux. Les femmes serraient des mouchoirs. La ville s'était rassemblée pour honorer ses fils tombés au combat, des fermiers devenus soldats, des maris enterrés sous des drapeaux étrangers. Des cantiques flottaient dans l'air, pareils à la fumée du poêle à bois près de l'autel. Puis les portes s'ouvrirent. Hannah Whitfield entra et le silence se répandit comme le givre. Elle portait une robe de satin ivoire, froissée mais propre, jaunie aux coutures par le temps, mais sans équivoque une robe de mariée. Sa silhouette généreuse tendait le tissu et ses mains gantées tenaient un unique lys. Elle remonta lentement l'allée, le menton haut, le regard droit, chaque pas résonnant plus fort que le cantique qui venait de s'achever. Des murmures s'élevèrent. Est-ce sa robe de mariée? A-t-elle perdu l'esprit? Miséricorde, regardez sa taille. Elle se donne en spectacle. Un rire aigu fusa depuis le dernier banc, trop fort pour être accidentel. Eh bien, ricana une femme, qui va lui dire qu'elle est jolie maintenant? L'église frémit de rires étouffés. Anna sentit chaque ricanement comme une aiguille dans les côtes. Son souffle se coupa. Son cœur battait la chamade. Mais elle ne s'arrêta pas, ne tressaillit pas. Si je garde la tête haute, pensa-t-elle, peut-être qu'ils me verront comme une femme qui fut aimée. Peut-être qu'ils se souviendront qu'il m'a choisie. Son défunt mari, James, lui avait un jour baisé la main dans cette même église. Aujourd'hui, il ne lui restait qu'un souvenir et une robe. Elle atteignit l'autel, déposa le lys sur le mémorial et se retourna. Son visage était rouge, ses mains moites sous les gants. Les rires dans son dos ne s'estompaient pas, ni la douleur qu'ils provoquaient. Elle ne pouvait pas rester. Sa place n'était pas ici. Anna fit demi-tour et franchit la porte. Le froid lui gifla le visage alors qu'elle sortait dans l'après-midi enneigé. Ses bottes craquaient sur les marches gelées. Elle atteignit le bord du porche, la poitrine soulevée par de courtes respirations honteuses. Sa vision se brouilla. Elle ne vit pas l'homme adossé à la poutre de chêne. « J'ai vu ce qu'ils ont fait, dit-il. Elle sursauta, puis se figea. Weston Dyer se tenait dans l'ombre du porche, son chapeau bas, son manteau boutonné jusqu'au cou. Il ne s'approcha pas, se contentant de l'observer, calme, immobile, comme les montagnes derrière lui. Je voulais juste lui rendre hommage, dit-elle d'une voix tremblante. Weston hocha la tête une fois. Sa voix était un mélange de gravier et de douceur. C'est ce que vous avez fait. Elle détourna le regard. Ils ont ri. Ils rient toujours. Ils ne savent sans doute pas mieux faire. Il plongea la main dans son manteau, en sortit un mouchoir plié et le lui tendit sans un mot. Elle hésita, puis le prit. Pourquoi est-ce que ça vous importe? Murmura-t-elle, sa voix à peine un filet. Les yeux gris de Weston croisèrent les siens. Parce que tout le monde mérite d'être traité avec respect, surtout en période de deuil. Cette simple phrase la toucha plus profondément que toutes les railleries. Elle ne contenait aucune pitié. Elle était une reconnaissance. Elle porta le mouchoir à ses yeux. Je pensais que si je portais la robe, ça leur rappellerait que j'ai été aimée un jour.
Weston ne répondit pas tout de suite, puis il dit « À moi, ça me l'a rappelé. » Elle leva les yeux. Il inclina doucement son chapeau, puis la dépassa, descendit les marches et s'avança dans la neige. Hannah resta là un instant de plus, son souffle formant une buée dans le froid, le vent s'engouffrant sous ses jupes. Et quelque part en elle, enfouie sous la honte, une petite lueur de chaleur s'éveilla. Parfois, il suffit qu'un seul homme ne rit pas. Parfois, la dignité n'a besoin que d'un seul témoin. Et si ce moment a aussi éveillé quelque chose en vous, n'oubliez pas d'appuyer sur le bouton Hype et de nous suivre ici, sur Wild West Love Stories, là où l'honneur rencontre le cœur sous un ciel assez vaste pour les secondes chances. La neige avait imposé le silence lorsque Weston la retrouva, debout près des marches arrière de l'église, l'ourlet de sa robe ivoire trempée de neige fondue. Il ne parla pas tout de suite, se contentant de la regarder tracer le grain du bois de la rampe d'un doigt tremblant. « Vous avez fait quelque chose de courageux là-dedans, » dit-il finalement. Elle se tourna, surprise. « Porter une robe ?» demanda-t-elle, entre le rire et la supplique. « Vous présenter, » répondit-il, sachant qu'ils allaient vous mettre en pièces pour ça. Ses mains s'agitèrent autour de la tige du lys qu'elle tenait encore. C'était insensé. « Non, » dit-il, le regard stable. C'était sincère. Elle ne dit rien, attendant la suite, la pitié, les adieux polis, mais à la place, il s'éclaircit la gorge. « Je tiens un ranch de chevaux au nord de la ville, Hollow Ridge. C'est trop calme, trop froid, et il y a toujours besoin de plus de bras que je n'en ai. » Il hésita. « Je cherche quelqu'un pour aider à la maison, quelqu'un de stable, quelqu'un sur qui Isla peut compter. » Ses sourcils se froncèrent. « Vous voulez m'engager? »« Je veux vous offrir un travail, » dit-il simplement. Weston soutint son regard sans ciller. « Parce que vous n'avez pas peur d'être seul, parce que vous n'avez pas fui quand ils ont ri, et parce que ma fille a besoin de quelqu'un de gentil. » Elle cligna des yeux, confuse. « Mais je ne suis pas... Je veux dire, regardez-moi. Les gens se moquent de moi. Je ne suis pas... Je ne cherche pas quelqu'un de joli, dit-il, puis il fit une pause, ajoutant doucement, même si je ne dirais pas que vous ne l'êtes pas. Une rougeur monta à son cou. Elle baissa les yeux. Je ne sais pas quoi dire. Dites oui. Elle ouvrit la bouche, puis hésita. Son cœur battait à tout rompre. À moins que, murmura-t-elle, ce ne soit par pitié. Sa voix se fit légèrement plus vive, pas méchante, mais ferme. Je n'ai de pitié pour personne qui travaille dur et garde la tête haute. J'ai besoin d'aide. Vous avez besoin d'un endroit. C'est tout. Elle sonda son visage. Il était buriné par les intempéries, indéchiffrable, mais pas hostile. Une petite voix appela derrière lui. « Papa !» Une fillette bondit vers eux, son manteau flottant derrière elle comme un drapeau dans le vent. Ses boucles étaient couleur de miel et sauvage, ses joues roses de froid. Elle s'arrêta juste devant Hannah, la scrutant de ses grands yeux curieux. Puis elle sourit. « Jolie dame !» annonça-t-elle en attrapant le bord de la robe d'Anna. Le souffle d'Anna se coupa. Personne ne l'avait appelée ainsi, pas depuis des années, même pas par gentillesse. Les larmes lui montèrent instantanément aux yeux. Elle s'accroupit, la voix tremblante. « Comment t'appelles-tu, mon cœur? »« Isla, » dit la fillette fièrement. Anna sourit, et Isla lui rendit son sourire, le genre de sourire qui ne juge pas le monde avant de s'offrir. Derrière elle,
Weston se tenait très immobile, les observant toutes les deux. Elle est... elle est adorable, dit doucement Hannah. Elle ne parle pas beaucoup aux étrangers, murmura Weston. Ce n'est pas une étrangère, déclara Isla, puis elle leva les yeux vers son père. Elle peut venir à la maison avec nous? Les lèvres de Weston s'étirèrent. Ça dépend de la dame. Hannah essuya ses yeux avec le mouchoir toujours dans sa poche. Je n'ai jamais été très doué en cuisine. Je fais trop bouillir le thé. Je plie les draps dans le mauvais sens. Je ne bois pas de thé, répliqua-t-il, et Isla dort de toute façon dans un tas de couvertures. Hannah baissa les yeux vers la petite main d'Isla enroulée autour de ses doigts. Elle releva le regard vers Weston. D'accord? Il hocha la tête une fois, solennel, comme s'il venait de sceller bien plus qu'un contrat. Isla fit un petit saut. Youpi! Jolie dame vient avec nous. Le rire qui jaillit des lèvres d'Anna était léger et sincère, la surprenant elle-même. Alors qu'ils marchaient ensemble sur la route enneigée, Isla gambadant devant, Weston à ses côtés, Hannah réalisa qu'elle n'avait pas ressenti une telle chaleur depuis des années, pas depuis avant le mariage, pas depuis qu'elle croyait que quelqu'un pouvait la regarder sans y voir la honte, pas depuis qu'on l'avait trouvée belle sans qu'elle ait à le mériter. Et elle n'avait pas su jusqu'à présent à quel point cela lui manquait d'être désirée, sans condition, sans murmure, sans excuse. Le vent hurlait à travers les arbres de Hollow Ridge, mais à l'intérieur de la cabane, c'était chaud et calme la plupart du temps. Hannah se déplaçait avec précaution dans la cuisine, ses mains maladroites sur une marmite de ragoût qui avait débordé. L'odeur d'oignons brûlés flottait dans l'air et elle grimaça en essuyant le rebord du poêle en fonte. C'était sa troisième erreur de la matinée. Plus tôt, elle avait cassé un bol en essayant de sécher la vaisselle trop vite, et la veille, elle avait mal fait le lit d'Isla, avec des coins bien droits au lieu du tas de couettes habituel de l'enfant. Elle essaya de respirer, mais le poids de l'échec pesait lourdement. Surtout, ne sois pas un fardeau, se disait-elle. Si tu arrives à ne pas déranger, peut-être qu'ils ne changeront pas d'avis. Elle était dans la cabane depuis 4 jours. 4 jours à se lever tôt, à frotter à l'eau froide, à s'acquitter de tâches qu'on ne lui avait jamais apprises. Son ancienne vie avait été différente, calme, modeste. On n'avait jamais attendu d'elle qu'elle s'occupe de quelqu'un d'autre. Elle n'avait personne alors. Hollow Ridge, même dans son silence, semblait plein. Elle remua de nouveau le ragoût, trop vite cette fois. Une partie gicla sur le poêle. Ses épaules se crispèrent. Des bruits de pas s'approchèrent derrière elle. Elle se tourna vivement. Weston était là, jetant un coup d'œil à la marmite bouillonnante, mais sans rien dire. Il posa un seau en fer blanc à côté du poêle, de la vapeur s'échappant du bec de la bouilloire à l'intérieur. « Pour la vaisselle, » dit-il simplement. Hannah cligna des yeux. L'eau était chaude. « Merci, » murmura-t-elle. Il se contenta de hocher la tête et ressortit. Elle regarda la porte se refermer doucement derrière lui. Pas de sermon, pas de soupir de déception. Juste un seau d'eau chaude. Plus tard ce soir-là, après qu'Isla eut fini son souper et se fut assise par terre avec ses crayons, Hannah se surprit à observer la fillette depuis le seuil de la porte. Isla fredonnait un air que seul un enfant pouvait connaître et griffonnait furieusement sur un bout de papier brun. « Tu es très concentrée, » dit doucement Hannah. Isla leva les yeux, rayonnante. « C'est toi. »« Moi? »
La petite fille brandit le dessin. Il était maladroit et de travers, un visage ovale avec des joues rondes, des boucles, une robe, et ce qui ressemblait à une fleur dans une main. Anna sentit sa gorge se serrer. Jolie dame, dit Isla, c'est comme ça que je t'appelle. Anna s'accroupit, clignant des yeux rapidement. C'est très gentil. Isla rampa jusqu'à Weston, qui réparait un harnais près de l'âtre. Papa, dit-elle en lui tendant le dessin. Regarde. Weston prit le dessin avec précaution, l'étudiant. Ses doigts effleurèrent le bord où Isla avait appuyé trop fort et déchiré le papier. Son regard s'attarda sur le simple sourire qu'Isla avait dessiné sur le visage. Elle est jolie, répéta Isla en s'appuyant contre sa jambe. Weston ne dit rien, mais il plia doucement le dessin et le glissa dans la poche intérieure de son gilet. Il ne regarda pas Anna, qui se tenait juste assez loin pour remarquer sans interrompre. Cette nuit-là, Anna trouva une serviette pliée au bout de son lit, chaude du poêle, avec un bonbon posé dessus. Pas de mots, juste une gentillesse silencieuse. Elle s'assit sur le bord du lit, les mains jointes sur ses genoux. Il n'est pas comme les autres, pensa-t-elle. Et pourtant, une voix à l'intérieur murmurait « Mais ça ne veut pas dire qu'il te voit. » Elle ne savait pas ce qu'il voyait, pas encore, mais elle savait qu'il ne l'avait pas une seule fois traité de fardeau, pas une seule fois. Le vent était vif ce matin-là, le ciel d'un bleu éclatant et sans nuages qui démentait le froid. Anna venait de finir d'étendre le linge lorsque le rire d'Isla retentit, aigu et léger, comme une clochette jetée au vent. Elle se tourna vers le son et se figea. Isla s'était encore échappée, cette fois au-delà de la clôture. Ses petites bottes craquaient sur l'herbe raidie par le gel de l'enclos. Derrière elle, 3 chevaux non débourrés s'agitaient, leurs crinières sauvages dans le vent. L'un d'eux, d'un gris argenté et plein de muscles nerveux, renifla, gratta la terre et cabra la tête. « Non !» cria Anna. Isla se tourna au son de sa voix, surprise, mais trop tard. Le cheval était déjà tendu, sentant le mouvement, se préparant à charger. Anna ne réfléchit pas. Ses pieds bougèrent avant que son esprit ne comprenne. Elle sprinta à travers le champ, ses jupes volant, son cœur battant la chamade. Le froid lui mordait le visage. Mais tout ce qu'elle voyait, c'était la petite silhouette d'Isla, figée par la peur. Le cheval chargea. Anna se jeta en avant et enlaça Isla dans ses bras, tournant le dos à l'animal, juste au moment où les sabots passaient en trombe. La poussière vola, un cri resta coincé dans la gorge d'Anna, mais alors des bras puissants la tirèrent. Weston. Il était arrivé en courant, les avait attrapées toutes les deux et les avait traînées à travers la barrière alors que le cheval déviait avec un reniflement sauvage. Ils s'effondrèrent sur le sol, Isla sanglotant contre l'épaule d'Anna, Anna le souffle court, tremblant de la tête aux pieds. Weston s'accroupit à côté d'eux, le visage cendré, la respiration saccadée. « Est-ce que vous… » commença-t-il, mais il s'arrêta en voyant le visage d'Isla enfoui dans les bras d'Anna. Il tendit la main, caressant les boucles de sa fille. « C'est fini, tout va bien. » Elle se serra plus fort contre Anna. Quand Isla se calma enfin, Weston leva les yeux et croisa le regard d'Anna. Pendant un long moment, aucun ne parla. Puis, doucement, il dit « Vous n'avez même pas hésité. » La voix d'Anna était rauque. « Elle était seule. J'aurais pu être piétinée. Ça m'était égal. »
Le silence qui suivit était lourd de choses pour lesquelles aucun d'eux n'avait de mots. Weston baissa les yeux, puis la regarda de nouveau. Son regard s'attarda, non pas sur ses erreurs, non pas sur sa silhouette, non pas sur son passé, mais sur la façon dont elle tenait Isla comme quelque chose de sacré. Vous êtes plus importante que vous ne le pensez, Hannah, dit-il doucement. Elle cligna des yeux, incertaine de l'avoir bien entendu. Il ne le répéta pas. Cette nuit-là, la maison était silencieuse. Isla s'endormit agrippée à la chemise de son père, un léger hoquet s'échappant de temps en temps. Anna retourna dans sa chambre en silence, les membres endoloris, le dos douloureux. Mais à sa porte, quelque chose l'attendait. Un petit peigne en bois sculpté à la main, lisse, poli, incrusté d'un minuscule cœur gravé dans le manche. Pas de mots, juste le cadeau. Elle le ramassa lentement, ses doigts effleurant les rainures. L'œuvre de Weston. Ce ne pouvait être que lui. Sa gorge se serra. Aucun homme ne lui avait jamais rien donné sans attendre quelque chose en retour. Personne ne l'avait jamais remercié en silence. Elle s'assit sur le bord du lit, caressant encore et encore le cœur gravé. Elle ne pleura pas, mais quelque chose en elle, quelque chose longtemps enfoui, respira un peu plus librement. Et quelque part au-delà des murs, Weston se tenait à la porte de la grange, regardant la neige commencer à tomber. Il ne parlait pas beaucoup, mais ce soir-là, il en avait dit assez. À la fin de sa 2e semaine à Hollow Ridge, les gens du village avaient recommencé à chuchoter. Cela commença à l'épicerie. Un regard de côté, un nom marmonné. J'ai entendu dire qu'elle a été chassée de Red Valley. On dit que ce n'est pas seulement un travail qu'elle a perdu. Elle a séduit le fils d'une famille importante. Elle porte malheur, celle-là, à porter une robe de mariée, comme si ça signifiait quelque chose. Anna en entendait des bribes à travers les sacs de farine en toile de jute et les pas silencieux dans son dos. Elle essayait de les ignorer, de garder la tête haute, mais cela égratignait les bords de sa paix comme des épines à travers le tissu. Un après-midi, alors qu'elle rapportait un panier de pommes de la ville, elle faillit le lâcher au son d'une voix derrière elle. « Tiens, si ce n'est pas la belle du scandale !» Elle se retourna. Samuel Price se tenait là, grand, élégant, enveloppé dans un manteau trop raffiné pour la poussière du Montana. Son sourire n'était que dents. Ses yeux, du même bleu pâle qu'il l'avait autrefois observé de trop près dans une bibliothèque pleine de livres, ne s'étaient pas adoucis. « Je ne m'attendais pas à vous trouver si loin, » dit-il en s'approchant. « Vous avez toujours eu cette habitude de disparaître. » Sa voix sortit fluette. « Pourquoi êtes-vous ici? J'ai entendu des rumeurs sur une fille aux joues rouges et au passé que personne ne pouvait vraiment nommer. Je suis venu voir si elles étaient vraies. » Elle fit un pas en arrière. Le panier tremblait dans ses bras. Samuel fit claquer sa langue. « Inutile d'être grossière. Je suis venu avec une offre. Je ne veux rien de vous. »« Oh, mais si, » dit-il d'un ton mielleux. « Votre nom est toujours traîné dans la boue à Red Valley, toujours une tache sur le papier, même après toutes ces années. » Sa voix baissa. « Mais je pourrais aider à changer ça. Des lettres, une rétractation, quelques mots gentils aux bonnes personnes. Peut-être même assez pour vous permettre d'entrer dans une église sans qu'on se moque de vous. » Elle le fixa, la nausée lui montant à la gorge. « En échange de quoi? » demanda-t-elle d'une voix plate. Il sourit. « De revenir
de finir ce que vous avez commencé. Sa gifle partit avant même qu'elle ne réalise que sa main avait bougé. Il chancela en arrière, stupéfait. Vous avez menti, dit-elle, le souffle tremblant. Vous m'avez ruiné. Et maintenant, vous pensez que je vous laisserai me posséder à nouveau? Je vous offrais une porte de sortie, gronda-t-il. Je vous offrais la chance de compter à nouveau. La voix qui répondit n'était pas celle d'Anna. C'est déjà le cas. Ils se tournèrent tous les deux. Weston se tenait juste derrière la barrière, les bras croisés, la mâchoire serrée. Il s'avança lentement, chaque pas résonnant comme le tonnerre. Samuel se redressa. C'est entre nous. Non, dit Weston. Vous en avez fait l'affaire de la ville quand vous l'avez marquée au fer rouge avec vos mensonges. Vous en avez fait mon affaire quand vous êtes venu ici en pensant qu'elle était toujours sans défense. Elle a une réputation. Les yeux de Weston se plissèrent. Vous croyez que l'honneur est une chose que l'on décrète. Ce n'est pas à vous de définir sa valeur. Les narines de Samuel se dilatèrent. Vous ne savez pas ce qu'elle a fait. Weston s'avança, se retrouvant face à lui, sa voix descendant à un calme bas et mortel. Je sais qu'elle se lève avant l'aube. Je sais qu'elle frotte, qu'elle coud et qu'elle se brûle en essayant de faire en sorte que la maison d'un autre ressemble à un foyer. Je sais qu'elle se jette devant un cheval pour ma fille. Il se pencha vers lui. Et je sais qu'il n'y a pas une once d'elle qui ait besoin de votre permission pour être entière. Samuel ne dit rien. Weston recula, ouvrit la barrière et regarda Hannah. Tout va bien? Elle hocha la tête, mais ses yeux étaient vitreux, écarquillés. Samuel ricana, ajusta son col et se détourna. Vous le regretterez. J'en doute, marmonna Weston, alors que Samuel disparaissait au loin. Hannah resta figée. Weston la regarda. Vous n'aurez jamais à répondre de qui vous étiez, seulement de qui vous êtes. Et cette nuit-là, dans le silence de Hollow Ridge, Hannah réalisa que les chuchotements en ville avaient changé. Les gens parlaient encore, mais désormais, on entendait des choses comme « Elle devait compter pour Dyer, pour qu'il la défende ainsi. Peut-être nous sommes-nous trompés à son sujet. Elle a risqué sa vie pour cet enfant, vous savez. » Le respect, comme la confiance, ne s'achetait pas, mais parfois, il naissait d'un seul homme qui, se tenant à la barrière, avait dit « ça suffit ». Le feu crépitait dans l'âtre de la cabane de Hollow Ridge. C'était une de ces rares soirées tranquilles. Isla s'était endormie tôt. Son petit corps était blotti sous un édredon en patchwork, une main agrippant encore le coin de son carnet de dessin. Hannah se tenait dans la cuisine, séchant la dernière timbale en étain, quand elle entendit des voix près de la fenêtre. Des voix basses, sérieuses. Elle s'approcha, sans intention d'épier, mais le vent portait des fragments de mots clairs à travers la vitre givrée. « Votre fille a besoin de stabilité, » disait la voix du révérend Emmett, le pasteur de la ville. « Un foyer se doit d'avoir une mère autant qu'un père. » Une pause. « Vous avez porté le deuil assez longtemps, Weston. Vous êtes un homme bon, mais l'enfant mérite mieux qu'une maison tenue par une femme comme celle-là. » Le souffle d'Anna se coupa dans sa poitrine. Puis vint la voix de Weston, calme, assurée. « Je n'ai pas besoin d'une autre femme. » Sa main se figea sur la timbale. « Je ne lui ai pas demandé de rester pour ça, » continua-t-il. « J'avais besoin d'aide avec Isla. Elle a fait bien plus que ce que quiconque attendait. C'est tout. » « C'est tout? »
Anna se détourna de la fenêtre. La timbale glissa de sa main et tomba avec un cliquetis dans la bassine, mais elle le remarqua à peine. Alors, c'est ce que je suis pour lui, pensa-t-elle. Une aide, une simple remplaçante, pas quelqu'un pour qui il vaille la peine de se battre, pas vraiment. Elle entra dans sa petite chambre, referma la porte avec soin et s'assit sur le bord du lit. Le peigne en bois que Weston lui avait offert reposait sur la table de nuit. Elle le fixa longuement avant de prendre sa sacoche. Ses mains bougeaient lentement, pliant son châle, rangeant quelques affaires. Pas tout, juste assez pour disparaître sans un bruit. Elle jeta un regard vers la chambre d'Isla. Elle m'oubliera, murmura Anna. Les enfants oublient. Quand la lune fut haute dans le ciel, le vent s'était de nouveau levé, tirant sur les coins de la cabane. Anna se glissa dehors, son châle enroulé serré autour d'elle, ses bottes crissant dans la neige. Elle n'entendit pas les pas légers dans l'escalier derrière elle. Isla se réveilla en sursaut. Sa chambre était trop silencieuse, trop vide. Elle marcha à pas feutrés jusqu'à la porte d'Anna et la poussa. Le lit était fait. Le peigne avait disparu. Non, chuchota-t-elle. Ses petits poings se serrèrent. Non, elle ne m'aurait pas quitté. Elle attrapa son manteau sur la patère et se précipita dehors, appelant dans la neige. Hannah, Hannah! Mais la tempête avala sa voix. Elle continua de courir, dépassant la grange jusqu'au champ où le clair de lune miroitait sur les congères blanches. Et puis, le silence. Le vent gémissait sur Hollow Ridge, mais Isla ne revint pas. Quand Weston trouva le lit de la fillette vide, son cœur manqua un battement. Une vague de panique le submergea. Il appela, une fois, deux fois, puis se rua dans le froid. Une lanterne à la main, ses bottes s'enfonçant dans la neige. Hannah! Cria-t-il. Isla! Les voisins le rejoignirent. Des hommes allumèrent des torches, des chiens aboyèrent. La crête n'avait pas connu de telles recherches depuis des années. Les poumons de Weston le brûlaient à chaque inspiration. Mais rien n'importait, sauf de les retrouver, toutes les deux. L'une était partie en silence. L'autre s'était lancée à la poursuite de l'amour. Les pins murmuraient au-dessus de sa tête, leurs branches chargées de neige gémissant dans le vent comme de vieux os. Le ciel était une toile meurtrie de nuages d'orage et de clairs de lune, et chaque rafale était comme un couteau contre la peau. Anna trébuchait dans l'obscurité, ses bottes s'enfonçant dans la neige croûtée, chaque pas plus lourd que le précédent. La lanterne dans ses mains gantées se balançait follement, projetant de longues ombres frissonnantes sur le sol blanc. Son souffle s'échappait en nuages déchiquetés, la gorge à vif d'avoir crié dans le vide. « Isla !» cria-t-elle de nouveau, la voix brisée. « Mon cœur, où es-tu » Pas de réponse, seulement le vent. Ses bottes s'enfonçaient plus profondément à chaque pas désespéré. Le froid rongeait son châle, sa laine, ses os, jusqu'à atteindre son cœur. La panique, aiguë et suffocante, commença à lui serrer la poitrine. Elle balayait l'horizon du regard, ses yeux frénétiques traçant la cime argentée des arbres, les congères silencieuses. La lanterne vacilla. Puis, juste derrière une pente de neige creusée par le vent, sous les branches tombantes d'un pin solitaire, elle le vit. Une petite forme recroquevillée sur elle-même. Trop immobile, son cœur cessa de battre. Elle laissa tomber la lanterne
et se jeta en avant, ses genoux s'affaissant dans la neige. Isla, haleta-t-elle, son souffle déchirant ce nom. La petite fille remua à peine, tandis qu'Hannah la prenait dans ses bras. Ses membres étaient raidis par le froid, mais ses yeux s'entr'ouvrirent. Chut, tout va bien maintenant, murmura Hannah, la berçant étroitement contre sa poitrine. Je te tiens, ma chérie. Isla tremblait de manière incontrôlable. Ses joues étaient marbrées de rose et son nez rouge d'avoir pleuré. Ses petits doigts s'agrippaient au manteau d'Hannah avec une force désespérée, comme si elle craignait de la voir disparaître à nouveau. J'ai cru que tu partais pour toujours, sanglota-t-elle d'une voix étouffée. Et la gorge d'Hannah se noua. Je pensais que je devais. Isla secoua la tête, des larmes gelant sur ses cils. Non, chuchota-t-elle, tu fais sourire papa à nouveau. Ces mots la frappèrent comme un éclair, pur, aveuglant, indéniable. Avant que Hannah ne puisse répondre, elle entendit le crissement sec de pas précipités derrière elle. Elle se retourna, plissant les yeux dans l'obscurité, et il était là. Weston, la lanterne haute, le souffle court, la neige accrochée à son manteau et à sa barbe. Ses yeux cherchèrent dans la clairière et les trouvèrent. Il laissa tomber sa lanterne et courut. Il tomba à genoux à côté d'elle, ses bras les enlaçant toutes les deux dans une étreinte féroce et tremblante. Dieu merci, souffla-t-il encore et encore, le front pressé contre l'épaule d'Hannah. Dieu merci. Isla tendit une main vers lui, l'autre toujours agrippée à Hannah. Weston les berçait toutes les deux comme quelque chose de sacré, son silence plus éloquent que n'importe quel serment. Et dans ce silence, la neige continuait de tomber. Finalement, il se recula, son regard plongeant dans celui d'Hannah. La tempête qui avait fait rage en lui pendant des années s'était apaisée. À sa place, il y avait une vérité brute, sans défense. Je n'ai jamais pensé ce que tu as cru entendre, dit-il d'une voix douce et rauque. Je n'ai pas dit que je ne voulais pas de toi. J'ai dit que je n'avais pas besoin d'une autre femme parce que... Il marqua une pause, déglutit difficilement. Parce que j'avais déjà trouvé celle qui a fait de cette maison un foyer. Celle qui a ramené ma fille à la vie, qui m'a rappelé que je pouvais ressentir à nouveau. Les yeux d'Hannah s'emplirent de larmes, ses lèvres s'entr'ouvrirent, mais aucun mot ne vint. Weston prit sa main, mouillée de neige, tremblante, et la serra fort dans la sienne. Je ne t'ai pas sauvée, Hannah. Je t'ai regardé renaître de tes cendres, de tes blessures, et j'ai réalisé que je voulais marcher aux côtés de quelqu'un capable d'une telle chose. Il fouilla dans son manteau, en sortit une petite bague en argent, usée mais propre, et la tint entre eux. Veux-tu m'épouser? Non par besoin, mais parce que je te choisis. Derrière eux, des lanternes dansaient dans l'obscurité. Les habitants arrivaient en silence, attirés par les cris, la peur, et maintenant par le calme. Isla, blottie contre l'épaule d'Hannah, leva les yeux à travers ses cils humides et murmura « Dis oui !» Et à travers les larmes, à travers des années de honte, de silence et de doutes douloureux, Hannah hocha la tête. Le mariage eut lieu sous le peuplier au bord du pâturage de Hollow Ridge, là où la terre s'inclinait doucement vers la vallée et où le ciel semblait toujours un peu plus proche. Les branches se balançaient au-dessus d'eux comme des témoins silencieux, leurs feuilles captant la lumière du soleil et les souvenirs.
Il n'y avait ni voile de dentelle, ni candélabre doré, ni banc d'église ciré. Juste des bancs de bois, des fleurs sauvages cueillies à la main dans des bocaux, le doux murmure du vent dans l'herbe et le rire clair et joyeux d'une petite fille en tresse qui filait entre les rangs des invités. Ils étaient venus, non par curiosité ou par devoir, mais le cœur grand ouvert. Ils regardaient Anna, non plus avec le jugement froid des mois passés, mais avec quelque chose de plus calme, quelque chose qui ressemblait à du respect. Anna portait une nouvelle robe, simple mais jolie, couleur crème de montagne, cousue de ses propres mains durant les soirées où le silence la hantait autrefois. Maintenant, ce silence ressemblait à un commencement. Isla, rayonnante, tenait le bouquet à deux mains, fière et sérieuse. Quand Weston se tourna vers Anna et prit ses mains dans les siennes, son sourire ne flancha pas. Il était stable, comme lui, comme un foyer. Et quand il dit « Oui, je le veux », les mots atterrirent avec un poids dont elle ignorait avoir besoin, une promesse née non pas d'une impulsion, mais forgée dans le feu et le temps. Après la cérémonie, personne ne se pressa de partir. La ville resta. On se passa des parts de tarte et des pichets de cidre épicé. Les enfants se poursuivaient dans le pâturage, leurs cris et leurs rires résonnant contre les murs de la grange. Et pour la première fois depuis que Weston avait enterré son chagrin sous ses champs, Hollow Ridge ne ressemblait plus à un monument à la perte. C'était un foyer partagé. Les semaines passèrent. L'air devint plus chaud, plus doux. Un matin, juste après la dernière gelée, Anna fut réveillée par un bruit de marteau. Elle sortit pieds nus, un châle sur les épaules, se frottant les yeux. Weston se tenait près de la grange, un marteau à la main, à côté d'une charpente à moitié construite en cèdre frais. Elle cligna des yeux. « Qu'est-ce que c'est » Il leva les yeux en souriant. « Je te construis une chambre. » Il hocha la tête, fier. Orienté à l'est, face à la vallée. Il se redressa, essuya la sueur de son front. Parce que tu as transformé cet endroit en plus que des clôtures et du foin. Tu en as refait un foyer. Je me suis dit qu'il devait y avoir un espace qui t'appartienne. Elle ne dit rien, la gorge trop serrée. Au printemps, la chambre était terminée. Des étagères couvraient les murs, remplis de livres. Un bureau était placé sous la large fenêtre est, un endroit pour écrire, pour enseigner, pour simplement être. La nouvelle se répandit à travers les collines. À l'été, Anna avait 5 élèves, des enfants des fermes voisines, les yeux écarquillés, les doigts tachés d'encre. Elle leur faisait la classe sur le porche, Isla toujours à ses côtés, la langue entre les lèvres en traçant ses lettres. Parfois, Weston s'appuyait sur le pas de la porte, les bras croisés, le regard doux, comme s'il contemplait une vie qu'il avait autrefois oublié pouvoir avoir. Un soir, après le départ du dernier enfant, Anna était assise seule dans la chambre qu'il lui avait construite. Le soleil déclinait, jetant des rayons dorés sur le plancher. Sur le bureau reposait le vieux peigne en bois, usé et lisse au toucher. Elle le prit, son pouce caressant les dents. « Le jour où j'ai porté cette robe, pensa-t-elle, je croyais que c'était le dernier morceau d'amour que j'avais à offrir. Je croyais que mon histoire se terminait dans un murmure et la honte. Mais il y avait eu Hollow Ridge et Weston et la petite main d'Isla dans la sienne. Dehors, un rire éclata. Isla chassait les lucioles dans les hautes herbes. La voix de Weston l'appelait doucement, et dans le silence entre deux battements de cœur, Anna murmura au vent.
Je croyais qu'il fallait être belle pour être aimée, mais c'est d'être aimée qui m'a rendue belle. Dans un monde qui ne voyait autrefois que ses défauts, Hannah Whitfield devint la femme qui apprit à une ville à voir à nouveau, à honorer la douceur, à croire en la rédemption et à trouver la beauté dans une chose, non pas parce que le monde est d'accord, mais parce que le cœur sait que c'est vrai. Et en Weston Dyer, elle n'a pas trouvé un sauveur. Elle a trouvé quelqu'un qui, lui aussi, avait été brisé et avait quand même choisi de construire. Leur histoire nous le rappelle. L'amour n'est pas bruyant. C'est parfois une chambre tranquille orientée à l'est, un peigne laissé à votre porte, le dessin d'un enfant avec un seul mot qui change tout. Si cette histoire a touché votre cœur, si vous avez ressenti ne serait-ce qu'une lueur d'espoir, de chaleur, ou peut-être une larme qui vous a pris par surprise, alors montrez-nous que vous croyez en des histoires et en un amour comme celui-ci. Et si ce n'est pas déjà fait, abonnez-vous à Histoire d'amour du Far West pour d'autres récits de dévotion, de défis et de ce genre de romance qui renaît comme Anna du silence et de la neige. Car ici, aux confins de la frontière, les cœurs trouvent toujours un chemin pour rentrer chez eux et chez